Pemirsa, ribuan warga Batam Kepulauan Riau memadati apron Bandara Internasional Hang Nadiem untuk menyaksikan pameran alutsista terbaru milik TNI Angkatan Udara, termasuk berbagai jenis pesawat tempur. 3 jenis pesawat terbaru milik TNI Angkatan Udara seperti pesawat tempur jenis Hawk 109-209, pesawat helikopter jenis H225M, dan pesawat transport jenis C-130 Hercules ditampilkan pada Open Base dan Static Show belum lama ini. Acara yang digelar di apron Bandara Internasional Hang Nadiem, Batam, Kepulauan Riau ini dikunjungi ribuan warga Batam yang ingin melihat dan mencoba secara langsung sensasi menaiki berbagai jenis pesawat tempur tersebut. Salah seorang pengunjung, Eni Saputra, mengatakan Open Base dan Static Show ini memberikan edukasi serta hiburan baru bagi pengunjung, terutama anak-anak. Kegiatan ini sangat bagus ya untuk menambah edukasi. Jarang-jarang di Batam ini ada kegiatan seperti ini, sangat-sangat menghibur kita, khususnya anak-anak kecil buat lihat pesawat tempur. Batam butuh kali hiburan seperti ini, penuh edukasi. Acara ini digelar untuk memberikan pengetahuan kedirgantaraan serta meningkatkan kecintaan masyarakat, terutama anak-anak, terhadap Dirgantara Indonesia. Selain menampilkan berbagai macam jenis pesawat, pada Open Base juga ditampilkan senjata-senjata yang dimiliki TNI Angkatan Udara seperti SS-2 dan Glock. Kontributor Batam Kepulauan Riau, Abdul Mukhlis Rosidin, MTA TV.